Yes, welcome to the Jamaica Young Police Channel. To our loyal viewers, subscribers and Patreon member. At the channel, we are a group of law-abiding citizens who believe in the rule of law and respect the rights of every citizen, but not the ones who do not subscribe to such behavior. We do believe in and support preemptive strikes because they save lives. This is a logical conclusion because preemptive strikes save lives and prevent the further loss of lives. We are all about saving lives at this channel. We at the channel hate criminals with a passion and do not want them over here. We do not want your views, your subscriptions, your likes or your comments. Please go elsewhere where the red carpet is waiting for you. Over here, we want you to go to prison or the departure lounge at Madden. Moving on to today's video. Yes, have you ever hear the saying seh, bwoy, yuh know, coolie a plan fi eat callaloo, and callaloo a plan fi run him belly? Yes. Well, guess what? We not even a touch inna Vybz Kartel wid him soldier and a stand up yet. But, yuh know, Kartel, yuh know, after him buss the case and, hey, look here, him did done know seh everything set and dem ting deh, 'cause whether or not yuh want to believe it, yuh know, we a tell yuh something bout this girl, oh, she connected, see then. A nuh ordinary girl, yuh know, so, yeah. But, so, Kartel, yuh know, all along, yuh know, 'cause yuh done know him get all him kiss when the girl come look fi him and ting, and yuh know seh if him did married him, him woulda get him conjugal visit, yuh know. Yeah, man, him coulda ram out her hole, 'cause Kartel seh, oh, 'cause whether or not yuh want fi believe it, yuh know, Kartel soldier and a nuh ordinary soldier, yuh know. Ask a girl name Titi. Yeah, Titi, dat a girl weh, those of you who have been following the channel, dat a the girl weh Shorty mek haffi run lef her slippers on him. And she put on some stab pon Kartel. And Kartel seh, "Mm!" Yeah, almost dead, yuh know. Yeah, man, and a seven stitches him get, man, inna him side. But yuh know, Kartel a nuh informer, so him just tek him stab. So, yeah, and yuh know, most people, yuh know, don't really like, yuh know, don't really want the truth. They just want constant reassurance of what they believe is the truth. As yuh can look, yuh can see the different, different booth, yuh know, 'cause a sell dem a sell things over deh, so, yuh know, comfortable life. We nah sell nothing. We just a tell people the unpleasant truths. So, yuh know, yuh see it, bwoy, we deh deh and seh, wait, a wah a gwaan wid dem people yah. But see dem deh, as usual, dem line up, yuh know, fi the uncomfortable lies. Yeah, so, Kartel come out a prison. It was over a week now since him come out, and him soldier nah work. Yeah, man, Kartel soldier nah work. Not even the Viagra coulda help him. So him frustrated. Yuh understand? So, and yuh done know, yuh know, the white girl, yuh know, she want the ting, yuh know. 'Cause yuh understand, hey, the amount a lick weh dem lick dat the soldier dem, and the soldier, two Viagra nuh work. And him try rum and boom and, but hey, but we a tell yuh more bout it and dem ting deh, 'cause, hey, yuh see big fat bwoy and dem ting deh, weh look like Beetlejuice, yeah, man. Tommy Bright Light, dat a Oi Thompson. Oi Thompson a the man weh gi Vybz Kartel the Viagra dem, yuh know. Dat a one big net, one big market dat a Jamaica too, yuh know. Yeah, man, if yuh, well, we nah advertise dem something, 'cause dem ting deh illegal, but we can tell yuh seh, we have a bredrin weh, he was a cadet, yeah, man, him was police, soldier, and then security guard. Him dead bout 2 years ago. And the man, him a tell mi straight up and dem ting deh, seh, bwoy, there's a man, if mi coulda, alright, mi a tell yuh something. Yuh know, because I'm a veteran and a the United States military and all a dem ting deh. And the man, mi a tell yuh straight up, and the man a tell mi how mi fi do fi get the Viagra, and mi can get it and send come gi him a Jamaica and can mek crazy money. 'Cause him a seh one Viagra can go fi all 8 grand. Mi a seh, what? Dat about 2 year ago and dem ting deh. Mi seh, 8 grand? Him seh, what? How yuh can stay deh? It all depends pon the dosage and all dem ting deh. So him a tell mi, him know, yuh know, mi and him a talk pon the phone, and 'cause him know mi from, 'cause all a we inna cadet. Him name, we call him Dial. Him dead still, yuh know, him name Courtney Oliver. Him used to go Calabar to, like, Kartel. Bright bwoy still though, yuh know, but him did too bright fi himself. So that's why him lose him work as police. And then him become soldier, and then when him a soldier, him used to live inna di 13 and dem ting, and him kill all couple bwoy inna di place, yuh know, cause down deh him come from, him nuh ramp, yuh know. Dylan, bwoy, yuh know, one time, bout six man come fi come dust him out, and him lick down three a dem. And di other three run, cause police come on and soldier, and him just lock down him shop and move out and dem ting deh. So him dead bout 2 year ago. So him a tell mi bout di Viagra ting, seh a big business down deh and dem ting deh. So him a tell mi, yeah, seh him now, yuh know, encourage mi, yuh know. It's like him kinda forget di kinda person I am. Him encourage mi and a tell mi seh, bwoy, mi mek him a talk, yuh know. Him a tell mi seh when mi go a di doctor at di VA, cause him know seh mi a veteran. When mi go a di doctor at di VA, mi fi tell dem seh mi soldier nah work, and mi fi tell dem all kinda tings, and dem wi start gi mi medication fi tek it, and dem a ask mi how much time fi di week mi have sex and all dem ting deh, and base pon di amount weh mi tell dem, that's di amount a. So mi a seh, so mi seh to him seh, then if mi a go tell dem how much time a week mi a have sex, mi nuh need no Viagra then. Him a seh, no, yuh fi tell dem dat a yuh intention. A coach him a coach mi, yuh know. Mi tell him, mi just tell him straight. Mi seh, dawg, remember seh a mi a talk to yuh. Mi nuh dem ting deh, Rasta, yuh understand? So, yuh know, mi nah go do dem ting deh fi yuh. So him a seh, bwoy, him really want it. So I don't know if it's di Viagra kill him and dem ting deh. Cause yuh haffi, when yuh a tek Viagra, yuh haffi mek certain seh yuh have, yuh a see a primary care manager, which is a physician. Yuh understand? So at di VA, where, yuh know, I can get treatment at di VA, or mi can get treatment on di base. Cause mi have a insurance name TRICARE Prime Retired. Yuh have two kinda TRICARE. Yuh have TRICARE dat a fi active duty personnel dem. People inna di military weh active duty. When dem go a di doctor, di active duty military personnel or dem dependent, wife and children, dem nuh pay no money, yuh know, not even fi dentist. Wi just go a di, yuh understand? That's why most people inna di military, women chase dem inna America. Yeah, dat a di ting dem. And when yuh retire from di military now, when yuh have yuh retired military card, dat a golden card inna America, cause yuh have di second best health insurance inna America, next to di politician, di Congress people dem. Yuh understand? Cause your co-payment is true, because yuh retire, yuh still, yuh haffi pay a co-payment now. But when yuh know, but as mi now, so like mi now, I don't pay co-payment based on one and two likkle tings. So mi can go to VA or mi can go to di primary care managers dem, cause yuh have different, different clinic on di base, active duty base. Yeah, yuh have some weh yuh have, like, hospital and all dem ting inna San Diego weh yuh have di, yuh understand, dat is totally different. So dat, yuh know, dat a weh dem, di military have all, yuh know, dem surgery and all dem ting and all kinda something. So us at di, yuh know, at di military base, yuh know, weh see di primary care manager and all a these tings, there's a sign inside there at di base and di VA weh wi tell yuh seh yuh can't, dem can't prescribe Viagra give yuh like dat. Yuh haffi go through a process. Yeah, yuh haffi go through a process. Dem haffi do EKG and all kinda tings fi dem approve it, fi seh yes, yuh heart healthy fi tek it, cause it will kill yuh. So that's why, after wi had found out dat Vybz Kartel a taken di Viagra and him have severe headache, that's why wi tell him seh, bwoy, bredrin, wi nuh hate Vybz Kartel. Wi just talk di truth and dem ting. Wi nuh like criminal and killers. Yuh understand? But inna di same breath, wi do believe inna redemption and dem ting deh, yuh understand? So, him have behind him, him have bodies a pile up, him a walk behind, so. Yuh know, some people, oh, bwoy, I leave judgment to God. Mi a nuh God, so, yuh understand what I'm saying? So as wi seh, and, yuh know, wi continue to seh now, so wi know dat him have problems wid him soldier. Yuh understand? So, and him, because him had taken Viagra, so wi told di people dem, wi, yuh know, wi said, yuh know, seh him fi mek certain seh him see a doctor and mek dem give him all a di necessary ting. So, yuh know, Vybz Kartel is a man weh full a confidence, yuh know, after his release, was boasting to anyone who would listen that how he was going to ram out Sidem's soul. Yeah man, thinking he was ready to make up for all those years behind bars. Yeah man, 'cause what, remember seh she, it all depends pon you and dem ting deh, but yuh done know, inna Jamaica, from somebody have her complexion, yuh done know dem seh, "Bwoy, she pretty." A just so it go. Beauty is in the eye of beholder. And like how she nuh haffi bleach like Shorty, she a di one dat seh Kartel. So, but as fate would have it, di only ting Kartel ending up jamming out, 'cause remember him did seh him a go ram out her hole, yuh know. Guess what? Kartel ending up jamming. Him couldn't ram out no hole. A jam him haffi jam out a hole. Yeah man, jamming out was a hole in di top of a Ace of Spade bottle and a bottle of Dom Perignon. So despite all his big talk, when di moment finally came, there was no ramming for di world boss. Just a bit of celebratory sipping to drown his frustration. So Kartel nuh get fi do nothing. 'Cause Soldier nuh, hey, and a likkle box Sidem, Sidem box it. Yuh understand? So he has done a video now fi actually, yuh know, a show seh, bwoy, him soldier a work and yeah, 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 mi a tell yuh, him do a video, Kartel do a video fi, yuh know, a gwaan like him soldier a work. Yeah, 'cause him a work, yuh know, so him out a di country right now, him deh Saint Vincent and the Grenadines a work pon da part deh, 'cause him nuh trust di Jamaican doctor dem fi leak him info, yuh know. So it's a humorous reminder that life has a way of humbling even the most confident among us. Instead of a grand performance he envisioned, Kartel had to settle for popping corks instead of anything else. So Kartel a get, yeah, Kartel a look pon di ting, a look pon di fat white ting. And Kartel, hey, whether or not yuh want fi believe it, yuh know, ask Titi. Kartel have a, she seh, hey, she seh Kartel have a soldier deh. A dat, yeah man. 'Cause him, Kartel, him love round, him love there, and him love round there. Yeah man, so, yuh know, see. So sometimes reality doesn't quite match up our expectation, no matter how much we boast. So Vybz Kartel, the dancehall icon who spent 13 years behind bars for the murder of Clive Lizard Williams, is finally out of prison, and the drama surrounding his release is as colorful as his music career. After years of confinement, you would think his first embrace would be with his long-awaited lover from England, Sidem, the Turkish beauty he's been dreaming about. But no, that's not quite how the story goes. Vybz Kartel, the legendary dancehall artist who has spent 13 long years behind bars for the notorious murder of Clive Lizard Williams, has finally walked out of prison. His release is a significant moment in the dancehall world and a spectacle that as vibrant and unpredictable as Kartel's career. After over a decade of confinement, one might imagine that Kartel's first moment of freedom would be filled with a heartfelt reunion with his long distant love, Sidem, a stunning Turkish woman living in England who has been the subject of his dreams and letters for years. But as with everything in Kartel's life, the reality was far from surprising. Instead of the emotional embrace with Sidem that everyone expected, Kartel's first encounter outside of prison was rather an unexpected figure. Oi, Tommy Bright Light Thompson. Yeah man, dat a di Beetlejuice, a man whose name is more commonly associated with the funeral services than freedom. Hey, dem bredda nuh easy, yuh know. So Oi Thompson is no ordinary friend. He's the one running. Hey, bredda, bredda. Oi Thompson is no ordinary friend. He's the one running the funeral operation for notorious PNP criminal organization Rear Admiral Donald Zeeks Phipps. Let mi repeat myself. Mi nah ask yuh, yuh know, tell wi I tell yuh dis. Oi Thompson, Tommy Bright Light. Di funeral service a nuh his, yuh know. Him a just a figurehead. It's Zeeks business, yuh know. So that's why anytime yuh see some don dead and dem ting deh, a Zeeks dem line it up. fi get business. Imagine yuh have a don weh have a funeral home. Hey, a dangerous thing dat, yuh know. A don weh have a funeral home. A man rumored to be gravely ill due to a lifestyle that as risky as it is secretive. Yeah, so Zeeks, yuh know, yuh know seh him seriously ill, yuh know, cause dem man deh a rear admiral, yuh know. Dem man deh go both ways. Dem man deh go there and him go round there. Yeah, so it go and dem ting deh. Hey, man, mi nuh know dem man deh do it, yuh know, cause how him deh a prison, yuh know, himself fi himself a prison, yuh know, cause him have a man, yuh know. Yeah, man, have a man a clean him soldier, yuh know, him rifle, yuh know. And mi a tell yuh, yuh know, and dem man deh big same way inna criminal underworld, yuh know. Mi nuh know how man claim seh dem a thug and dem respect a man like dat. Mi couldn't respect no man, no other man a clean dem soldier. Dirty man dat. Yuh understand? But a so dem stay seh, but most a di bad man dem a dirty man a Jamaica, rear admiral dem. So rather than be greeted by a crowd of adoring fans or whisked away in a luxury car to start his new life, Kartel was escorted from prison gates in a funeral limousine. An ironic twist that only deepened the layers of drama surrounding his release. But the surprises didn't stop there. Oi Thompson, yeah, dat a bright light, yuh know, so him name. But him nuh like di name Oi, yuh know, cause him nuh like di name, so him call himself Tommy Thompson. Tommy a not even no pet name, a Oi dem call him, a down a Saint Elizabeth. So Oi Thompson, ever the unconventional companion, handed Vybz Kartel a peculiar welcome home gift, a pack of Viagra pills. The message was clear. After 13 years behind bars, Kartel might need some help to get back into swing of things, especially with Siddon waiting in the wings. So that's why yuh see all Kartel haffi go inna di car go sleep, yuh know, because him soldier deh a work and she want it, yuh know, cause her ting, hey, Kartel mek her ting wet, but bwoy, Kartel soldier cyaan mek it. Viagra cyaan help. Nothing. Bwoy, hey, di man, but guess what now? Yuh know seh all di man all believe inna obeah, cause him believe seh a lizard mother obeah him, yuh know, mek him ting nah work, yuh know, and mek all him look like frog. Mi nuh know how him feel. Di man believe seh a obeah dem obeah him, yuh know. Cause him a seh, him a tell, mi nah call di man name still. Him tell one a him friend seh him seh, hey, him believe seh a obeah, lizard mother obeah him. Why him look like a frog and why him soldier nah work. So that's why him down a Saint Vincent and the Grenadines. Fi fix him, see if him can get. I couldn't. Yes. I couldn't. Yes, baby. I don't put makeup on. You don't need makeup, baby. You're naturally beautiful. Yes. Him so, cause him nuh trust di doctor dem a Jamaica, yuh know, cause him seh him know seh nuff a dem nuh like him. Vybz Kartel ting, a England it a come from still. So, wi soon tell yuh bout Siddon. Cause Siddon a nuh ordinary girl, yuh know. Mi a tell yuh dat. Yeah. So, eager to impress his beloved Siddon and make up for lost time, Kartel didn't hesitate to pop those pills. But instead of the triumphant return he had imagined, Kartel was met with disappointment. His long-anticipated reunion didn't go as planned. After years of dormancy, the soldier he was counting on to lead the charge barely stood at attention. Bwoy. Hey, so di man soldier barely stand at attention, embarrassed and leaving Kartel embarrassed and deeply frustrated. As if that wasn't enough, Kartel was soon plagued by an excruciating headache. A side effect of the Viagra that he had. Bwoy. Hey, so Kartel tek di Viagra and then him nuh get nothing from it. Then him get one a di wickedest headache. Hey, no, sir. Hey, honestly, I never mean fi laugh, yuh know, but bwoy, mi a tell yuh seh, a just so it go. So, what's more concerning is that this headache could have been far more dangerous than he realized. Given Kartel's existing health condition, specifically his struggle with Graves' disease, he should have never taken the pills without a doctor's advice. But Kartel, ever the skeptic of local medical professionals, decided to take matters in his own hands. Instead of seeking help in Jamaica, he flew to Saint Vincent and the Grenadines, hoping to find a solution to restore his manhood and allow him to live up to his hype. So, in the end, what should have been a moment of triumph and joy for Vybz Kartel has turned into yet another chapter in his life filled with unexpected twists and a bit of dark humor. The dancehall king, yeah, Kartel crown himself king, yuh know, 'cause him a seh Beenie Man a nuh king, 'cause Beenie Man, yeah, Beenie Man a all carousing too, yuh know. Yeah, man. Yeah, him nuh have a following like Kartel. Kartel master everything weh PNP criminal organization have done to di poor people dem. Beenie Man, yeah. Yuh understand? Yuh know, Kartel have him communities and him have him worldwide. Beenie Man fan base now not in quarter as Kartel, 'cause Kartel more influential. And because Kartel a specialist inna di Rear Admiral ting, Beenie Man now, di ting now wid Kartel, Kartel a man weh him nuh tek it, yuh know, him just give it. Beenie Man both tek it and give it. But him must tek it still from, yuh know, Patrick Roberts, round here, yuh understand? So, the dancehall king may have regained his freedom, but his challenges are far from over, both in the bedroom and beyond. So Kartel, bwoy, just disappointed for him. So instead of stepping into the loving embrace of his long-awaited girlfriend, Sidem, Kartel found himself in unexpected company of Tommy Bright Light Thompson, a man more familiar with arranging funerals than planning. Den a man plan a romantic reunion. So, hey, bwoy, Kartel nuh easy. So instead of Kartel though, him a meet up wid somebody who a planning romantic reunion, him gone meet up wid a man weh arranging funerals. Yeah, dat don't mek sense at all. So I Thompson, who handle the final arrangements for figures like the ailing Rear Admiral. Yeah, so him, you know, this in for that Rear Admiral Donald Zeke Swift decided to greet Kartel with a rather unconventional gift. Yeah, man, him bring the stash of Viagra, knowing that Kartel spent 13 long years behind bars and thought the little pharmaceutical assistant might be needed to help Kartel impress his Turkish beauty. I wonder if maybe him can ask one a him bwoy dem fi help him still doing it, 'cause, and fi him bwoy dem ugly and him, yuh know. Dem seh a Shorty family should dem get it from. But him did seh, bwoy, him have low self-esteem still, yuh know, so that's why him did stick wid Shorty. But here's where Kartel's post-prison plan took a surprising and somewhat comical turn. Eager to make up for lost time and ram out, as he might say, Kartel drowned those pills without a second thought. However, instead of the grand performance he envisioned, his soldier barely reported for duty, leaving him disappointed and little deflated, literally and figuratively. So Kartel, up to now, him nuh get fi, you know what I'm saying? Him nuh get fi release at all. So, now let's pause here and advise Kartel. You know, you have to understand. We as, you know, we at the Jamaica Young, I will tell you, you know, we all about saving life. Some life nuh worth saving. But, hey, look, we can't afford for Kartel go dead yet, you know. You understand what I'm saying? 'Cause a Kartel right now, you know, a Kartel a give we biggest view on the channel and dem ting deh, 'cause true, a Jamaican people a dem ting deh dem love, you know. You understand? Dem nuh love educational ting. Although this is an educational video itself. So now let's pause here and advise Kartel and all men struggling with similar issues. So yuh have a thing now weh name erectile dysfunction, ED. Alright. And it's more common than many men would like to admit, and it can be a sensitive topic. Rather than reaching for quick fixes like Viagra, it is essential to take a thoughtful approach to address the problem. Alright, so wi a tell yuh something now. And most men or women, wi a talk women inna dem 30s, 40s, 50s, weh married or live wid dem man a Jamaica. Wi a tell yuh, just put in a comment below and tell mi seh a lie mi a tell. Most a di men dem, most a these women who have men on Friday nights, why yuh think Friday and Saturdays, why yuh think most a these men are at bars? Because dem soldier nah work. I never did know that until when, yuh know, as police, mi know dem thing deh. That's why yuh see most a dem, dem deh a di bar from Sunday to Sunday. And dem go a di bar and dem literally close it. Cause dem soldier nah work. So, based pon dem soldier nah work now, dem woman or dem wife have a next man. So dem go home when a just time fi sleep. Cause dem cyaan do yuh wife nothing. That was before Viagra. I don't know what happen after Viagra and dem thing deh. So, most men weh yuh see at di bars inna Jamaica, or, well, inna America a total, cause inna America if yuh drink and drive or inna foreign, yuh can get a thing weh name DUI and that a criminal conviction. So, a man who him do that, him drink a him yard and drunk. But some dummy will do it same way. But inna Jamaica, most a di man dem, most a di men dem, that's Friday, yuh see dem all over Willie a 3 Mile, and dem deh deh till late. Dem soldier nah work. I tell yuh, cause dem soldier nah work, dem deh home and dem thing. After dem drink two, dem ready fi go home and ram out dem wife or dem girlfriend. But most a dem, dem have ED. And Jamaican men on a whole, dem fraid fi go, dem nuh like go a doctor. And yuh understand? A just so it go. So, yuh know, better yuh go fi no quick fix. So, wi, as wi tell yuh, yuh know, over here seh a nuh just, a nuh entertainment channel, yuh know. So, to all a di men dem, to all a di men dem, one, wi a tell yuh, consult a doctor. Di first and most crucial step is to consult a healthcare provider. So yuh go to yuh doctor, tell yuh doctor yuh problem. Yuh doctor will refer yuh to a urologist, or, yuh know, di doctor might try fi help yuh at first. Yuh know, wid a, yuh understand what I'm saying? And then send yuh to a urologist. So erectile dysfunction can be a symptom of underlying health issues, such as heart disease, diabetes, or hormonal imbalances. So, like Vybz Kartel, him have Graves' disease. I know that a thyroid thing and it have hormone imbalances. So that's why him soldier nah work. So a doctor can help diagnose these conditions and recommend safe and effective treatment. So him still, when him might get it up over there and dem thing, but mi nuh know why him carry Isaac. Why? Him expect fi try it pon Isaac first. Memba, yuh haffi use protection, cause yuh nuh want fi get see dem weh Isaac have. Yuh understand? Weh Isaac, yeah, Isaac have. So consider lifestyle changes. Two, often ED can be improved by making simple lifestyle changes. So that's why yuh see him now, him a exercise, yeah, regular exercise, a balanced diet, reducing alcohol consumption. Vybz Kartel nuh smoke. Manage stress can all positively impact sexual health. These changes not only improve erectile function, but also enhance overall well-being. Three, explore other treatment options. If lifestyle changes aren't enough, various treatment options are available beyond just popping a pill. These include therapy, mainly if there is a psychological component to ED, vacuum erection devices, or even penile implant for more severe cases. Wow, mi not even know all that. So like, okay, so, no, no, no. So like, wow, vacuum erection device. So that must be something fi mek yuh, and yuh still get di sensation and all a dem thing deh. Wow, never know all dem thing deh. Bwoy, there's so much thing fi learn. So understand the risk. Medications like Viagra, Cialis can be effective, but are not suitable for everyone, especially those with pre-existing health condition like heart problem or grave disease. Okay. So Kartel, yeah, don't mess with the Viagra. Before using such treatments, consult a doctor to understand the risk and benefits. So Kartel coulda dead, you know, right after him come from prison, you know. So communication with your partner. Open up communication with your partner is critical. So yuh haffi mek Sidom know seh, yeah, she know seh yuh ting nah work. That's why him all inna yuh car and dem ting deh, 'cause she want it, yuh know. But guess what now? Kartel nuh, him nuh go down deh so, yuh know. Him nuh, Kartel a nuh no bow cat and dem ting deh, him a rear admiral. So that's why yuh did see him inna di car and him a seh, oh, she did annoying, 'cause she want it, yuh know. Yeah, 'cause, yuh understand, she and him inna bed and she see soldier and, yuh understand, and yuh done know, yuh know. Turkish woman a like, dem a Indian, yuh understand what I'm saying? Arab. So yuh understand, and she want it and Kartel nah gi her. And him go inna di car, inna di X6, and she go in deh and dem ting deh, and him a seh, oh, she annoying. So all a dem ting deh a just frustration, and him feel frustrated. That's why him gone Saint Vincent and the Grenadines. Some people a seh, bwoy, yes, dem a seh, a just part a life, but him feel seh a lizard mother obeah him. Yuh understand? 'Cause dem expect him fi dead a prison. But, yuh know, unfortunately, that's, yuh know, the gods dem take a different turn, and yuh done know, the king a England intervene on his behalf, and a so him out, yuh know. Yuh haffi understand. So, remember, intimacy is about more than just physical performance. It's about connection and understanding. So him haffi be more romantic to this girl and all a dem ting deh. Yuh understand? So for Vybz Kartel, the lesson here is clear. While a quick fix might seem appealing, the consequences of ignoring medical advice can be serious or severe. By taking a more considered and health-conscious approach, not only can he address his immediate concern, but he can also ensure his long-term health and happiness. And for all the men facing similar challenges, remember that you are not alone. Help is available, and with the right approach, you can return to feeling your best. But here's where the story take a turn for the absurd. Kartel, eager to impress his white Turkish girlfriend, pop those pills like candy, ready to ram out Sidom hole, as the dancehall artist might put it. But much to his dismay, his soldier didn't get the big lift he hoped for. Instead, it barely saluted, leaving Kartel frustrated and, dare we say, a bit deflated, like a ball weh yuh just punch and all a di air gone. So, adding insult to injury, Kartel was hit with one of the worst headache of his life. Side effect of the Viagra that he hadn't anticipated. 'Cause when Kartel gone a prison, yuh know, I don't think Viagra did even that popular then. And him never want it, 'cause yuh done know, yuh know, true shorty, him attracted to ugly people. So, true she ugly, a just so it go and dem ting deh, yuh understand? So, here's the kicker. Because Kartel suffer from grave disease, he should never have taken those pills without consulting a doctor first. The headache wasn't just a nuisance, it could have been fatal. But in true Kartel fashion, he decided not to trust the doctors in Jamaica, and instead jet off to Saint Vincent and the Grenadines to seek treatment for his troubled manhood. So, while Kartel thought he had been riding high after his relief, he's now grappling with a limp soldier and a splitting headache, all because he skipped the medical advice. So the moral story, even the world boss isn't invincible, especially regarding prescription for Viagra. So yeah, him better, yuh know, Vybz Kartel, yuh know, all him haffi do just follow di doctor dem and dem ting deh. But him have so many problems and dem ting deh, I mean, inna him life. 'Cause him have people out deh weh want, yuh know, dem want him life. And yuh have four men who bet who a go kill him first, 'cause of things that he has done. Plus, him have him baby mother shorty. All kind a ting. But him coulda, yuh know, him haffi, hey, I always seh, yuh know, only ting, only advice we can give him is to change him life. But, hey, dem man deh cyaan change, 'cause dem man deh a just the epitome of evil. That's how dem man deh think. Dem man deh, yuh know, dem nuh have no God inside a dem, Vybz Kartel. So, maybe him need fi get one a him bwoy see dem. 'Cause, yuh know, with the Graves disease, when a think seh things a go happen fi him, that him can ram it out as him think. So, have yourself a beautiful day. Jamaica, Young Police Channel out.